alo ki pigya nutinta arrive do anutinta lake kache song nangji ba pinpur alo ki pidam lake arrive do laso dambom hot ye police atum hala kache song tum phan lason ke theng ke chok pen bangke nilina to media hoi pen pini alang tum phan condemn lo pen pimrem lo nilina tum phan media hoi pen pachini lo lason ang sayang denge claim nang ne jano tinta demokrasi long ke kache song ji right do anu tinta pinpura lo ki piji anu tinta lake memonam ki piji anu tinta lake right do lasi lason asa yang dengke claim bom hot la police atum mate law and order atum je riso jang atum phan lason arenga hugap kapiso bangke nilin bangke pimrem lo pusi na atum phan pachini kinia bangke nili alang tum kache song atum ke japona bang benege chok che pensi lason ke dukok lo athe nang tumma tha ke chengsi ke dak PGR long laso atemo bang nang tum chini nang ji PGR laso lam nang ke klang dok bang ke hula President of India dak sertalin Katalonji punil tum ka chopapon manpeng alui sarpi hisab se ke chopapon kar birisung ni sorong ajo ka telon laso ningkan phokep ke chok sertalian ningkan ke chok ala so hut alang mi phansi ka chohan pon lapen bang tabang populam chak na pilo amat laso hosi alang itam meghaloi ta ke dam ji tura ke dam ji isi asayang dengalang lita cibikok lo meghaloi dam lo tura dam lo hodar bang ke Hironi sia Cingki dinga tum bihari tum sia section bihari tum hala da governor ke bang hujai hala so governor ke lunia poatum hala so khaya tum da governor da ta lunia ada Meghalaya governor da hujai ke bang hodi sia program ho la tum pinpura lo pilo je PGR long ke do atum phanta long le pota pinangji long le pota pianai amal atum nang ta ko chetong namlo hoda president ke bang hoda la governor se appointment and pilo ni tu chine api social media long se thaglong lok lo hoda bang ke governor ma pore president phan paso pinpura lo pilo laso ni li thaglok pensi non ASC youth wing lipson kro ke hai Pemson bia ke hai Gulson bia ke hai tum phan chingwai si na tum la so putha che song tha koson si PGR la long le ke pota ke pilong ko da ke pione ethe forest along le ke hok tang la pen ke ko wildlife sanctuary along le ke hok tang la pen institution along le ke hok pom tang Kipitang allotment kipitang lapen ang parda me PGR long le pota piune la sila so piune ma pilong le punang le tom ahin pen che song tha pusi chingwai rapet che lang tum che song lo di pulong tamya lang le tom dharna dolo ASC youth wing lapen ke ko KSA lapen KNC alang tum che song si dak det pen ko lang tum west kar biang long dong kam revenue circle angkang sikapuri pala so revenue circle angkang long tame ni tum dharna do tamji puse ni tame charap du no da alang tum dam bom hot dak kiruni procession dolo dam lo dak pen si adim ke do pen alang tum ke dak ke PGR ke jok konta long le konta pilong le la penda ke do tum ta la ke illegal lo la si thagle nai putalang tum procession dam lo dong kam long lang tum ta ko revenue circle office ta dang tum dharna dolo nili mithang mata permission pilo hukum pilo
lapen jalan tu revenue officer tu hala so pinpura lota alang tu deng dong lo bang bom pen piningan ke nintan hongkera sirkepan pleng tang lo klasi aningkan wang tame kaskom KSA karsa lapen karbi sodorbar atu malang letum intonte pinpen dilhierong sopialong alang tum hempre ke hang parlimen a hot apong tina parlimen tame alang tum kaita dam lapen hola dak dharna do lapen ke prime minister home minister apa pinporo lo pajota ethe nilimetang ta 1986 penolita hempre ke hang along kacharap do 17 May एजेंसी तुम हमें यहाँ पे ठेक देते हैं फिर काउंसिल कर गया ना तो मस काउंसिल का घेराव वाला सोगे डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बोलो बिना सिंगले ना के हाय अब सीएम दो बमला वाला सो सीएम के दो बम होत नीली मिठांग ना में डिस्ट्रिक्ट काउंसिल लोग घेराव ना में दुना बांगलो धर्म तेरन एल्विन तेरन आतुम बेंसी काउंसिल लोग होंगान बिना सिंगले सीएम दो बम होत डाकान बांग नहीं बोलो ala konsil sekretariat campus along daksi birasing leng mata bang selang honda arjo and break up tax of gilpen ang cedon dun nangi pulo hala sota ni licer apno ke che bang bom ho nili mithanga matame habai pulo long train roko laso train ke kape sang laso sang ding ke claim kaskom KSA karsa lapen karbil sodor patum laso asayang deng klaim abot nili mithang mata ering solo CRPF tumpen tapi nili tumpanang nang pensi nuwang jalalong jeklo joni ra nisi nili tame hatek yang nang lo laso joine si hempre ka bangke nili tame non political party long si dokok lo sitame hempre ka bangke nili mithang ta tonte ba hempre ke hang momatum long ke nili jakong doan एजेंसी पुनो एजेंसी का चेसोंग बना निली रापुन बो लापेन के कास्को मतुम कंचास्को मतुम KSA कारसा रिसोर्ट तुम अबाइटिंग हेम्प्रे के हांग साइंग डेंग दिलहिलों के बारो तमे निलहिन पेन उन आन के निली चराबदुन लापेन निली सीएम मंडे रहो कारबियांगलोंग के सियापुर के मोलो लता ट्रेना हुम सिरिजा पोंडेलो बांगसुरी थोम सुसियारमु निली तुम निली मसोल्ट्रा ट्रेन में सिके दामलो hodak netum bang suitum sosial mu hodak hempre ka farman netum dharna do dam det pen netum hola sobe Manmohan Singh prime minister netum chetong namsi pinpura lo pikang lo nili CM do bomho lasi afi BJP dunjuye fitame hem ba dunde ko tame prime minister afan appointment ensi ta tumna chini lo la surke arjulong lo social media hempre ka pudha netum pinpura lo pidam lo laso phi bangke oko bit non pen bitai poan no nili prime minister pano Narendra Modi phangke chetong nam pen pinpura lo ki pidam congress ke to boma hot tame nilo na chitung adun dia phing maslai do em surjorong phara ke hai do usukteron do George Milikala sanadun MDC gali pusitame la pen ke hala dera rejak dera pen hala pidili tame hala soho nang do la penili pinpura lo pidam lo penili tum ajir ding thui pen kache song hala sa tame nili mansing nong pidang do so MLA lo nili pinpura la so teng si alang tum ban pinit tame ke bar tholo nili jakong do an ke dam ke bang pen chenglok oda ke do ke thai afan la so an ke nili si cherap dum lo apen kaskom tum ke dam an non ningkan kri silon nili CM man bomo ta nili mandet penke nili abatai tin ke dam ta nili alang tu man cerap nun de pin puawe apen abatai tin ke daman tame nili jakong do an gelang tu man budi sore do an ke nili alang tu man hempre ka puthak selang le ka chesong echalang nu ge chesong ke violence pen kali non violence pen samjin pen Mahatma Gandhi ke Japon Bharat Sandhin ke long laso kapelonga teng be selang le ta ke chesong kasi la soteng ben sinili ta ninga klong ben si ka cherap dun la pen ninga klong si ka chedon dun ding
pini ke damlo la sin nili kanot kaskom kancaskom karsa la pen ke se la sot risot orbar la so tiri PSI hemlong benselang tum banglo la pen alang tum phan nili phan tong nai pulo nili alang tum man tiket pijir tum si nili non alang tum phan bidai kangat si nili non bang atak na tum phan press meet long tong si hempre ka puthat tam nili alang tum phan kai da tong da nili pu piniang ni anta nili kaskom KSA karsa tum phan hempre ka ngasong tum phan nili phan election ho nang cherap tu nang ji ni non tangka poisa nang cherap dun pen chenglong na tum mo election vote ke jokotan nili phan si vote na pinai pu nili hang he pinan piniang ni anta nili election thol bu pen ke KSA kaskom kancaskom la pen kar biri sodobar tum phan ne phan nang tuma song hoi pen ne phan election nang campaign du nang ji puni piniang ni anta nili chuning ri pen lang pen ni chuning ri la pen ke hempre ke hang song pen nili pati tung te la pen as si tum tame alang nu hempre hang bom lo che song bom lang tum ta nang cherap tu nang ji pupe ethe hempre pen political party asong ke intum marke la so ke pangui nang ni nili matha nili mithang da la so song lo cherap dun be ka posi nili la so bang ke pati tung te la ke sia sayang denglo non hinia bang ke atumi PGR Vijarat so kace song bangkret sok bangkret bang krisi ne bang ko ini abang putum phan arenga hu paso lo paso de penil da arjulong lo loge loge nili SP phan pulo la kapeso tum phan amen non mat pitha posi lipson be ke hai tum kalexi bangkret sok tum phan amen na pilo loge loge nili SP phan DC phan hukum pilo non man ingnang namo ingnang nang peda tumbe ajojo si arrest lo tapi arrest de tan thi bangkret sok lahai ke claim back tum apon aphan ke khiruni thana longwang pen aphi arniya bangela tum phan jela long pathai lo lasi laki siga che song dolo la pen next ani ka ko rat che song thulo rat mane la ASC, KSA, lapen KNC, lapen ASC Youth Wing. Atum Youth Front atum sesong lo, lapen nilimata, haladak council long, EM, kalau so EM lang, non ke MP lo, omor sing tiso ke hai, len revenue fund to itu lo, lapen ang part ame ko la, dorsing rong hang MLA fund to itu si, lapen ke Karbiang Autonomous Council long board chairman ke do sarthikam sapen chenglok mohon diso ke ai tumen penana tum tamya da dum lo dum pensi oda ke tong lo si oda ke nitum thagle po hukum pino nitum thagle po Supreme Court order teng pen nitum ke la ke thagle po si nang tum chechak no ko pen na pang dak ono pusi nitum ta pang dak ono la so that pen aphi nilidat all political party hang lo student organization ke doan lapen ke political party ke doan lapen ex MP ex MLA ex minister ex CM ex EM ex MEC tu man anta hang atlo lapen present MP MLA lapen ke EM MEC tu man ta hang laplo lapen Karbiang long organization ke doan akapreka organization Bengali organization dolo Bihari organization dolo Assamese organization dolo lapen ke belek asong ke daneng long aso organization penang tanah organization da hanger jate mo feel tumang bong komunal class abidan nang ye khat la the lada ke aronre pen ke do tumhan PGR tumhan ka thale ni ye asang ding sigi dengi Kasi adong weta cekroi sar nang ipusi hola sud cekroi lo gonta playback cingki je than pen lam che pechoi det pen api lam che pedoi do anur lam che pechoi lo la pen ke budi sore en et pen api bang ke siarai pilo Huliram Terang ex minister alang lang polo je high power committee seng nang ji ta singola high power committee seng nang ji pulo
laso seng nangi polo laso teng ben sio dak perai lo seng lo amasi hala so hai park committee seng det na phi hala sor ke jaiga thare na pudum lang latum phan tharle po de na lo kape do thupo na lo ke bi thupo lo pudang pula pur inte langkai jan area lo bo ke ho la dak lamsa khang area lo bo binai putana pula hodak si doli popo lasi la bang ke mo phia sayang denglo sitanon ki tengsi bangel tum high power committee seng nang la so teng ben step by step litum lem nang la pen ke hala dak join press conference atolo nili dolo Dr. Jointurong PXMP tadolo jaiga thara mada dolo Horen Singh be hala so ke MP la alang ita dolo kadok we do at kan sing tum press meet pilo la step by step si tum isipen si la so ka pichunji apan kala committee pe chengbai kan sin tum claim po la pen eviction claim back po wala sa nilin ye dak lo ta arona teng pen si claim po la so teng pen the il tum long ke law and order e tumari teng ape ministry of power il tum long ape asi state government peta chingwai chingsai nangi chingki than nangi amasi apike election do koklo code of conduct do koklo cheklo yoni banke claim long de lo la so tai sang nangi election det pen high power committee pen ni tum chingwai si ke ching silo lake ola high power committee ke natum chini ji dake non ruling government atum de lake dogali dake doke ex MP Dr. Jointurong P mata member lo ex MP Horen Singh be hai ta member lo la penon ke dobon MP pala so land revenue em nang lata non da member lo Karbi Anglong ke do MLA bang thita member lo la penang parra me Huliram Terang ex MLA lata member lo ex CM Johnson be mata da member lo ex MLA Dr. Mansinong Pia hai mata member lo ex chairman MLA lo Dr. Dhrom Singh Tron ke hai ta member lo la pen ex EM lo mate nili advisor lo Elvin Teron mata member lo la so teng ben itu mo cheperaya teng pen si halada pulo je isi sel bohai neng pu etum chitroi sarpen isi sel bohai lo pen la so sel in charge ke la bagi saterang aprang Richard Yaro lo alang lipan si arpu pilo la pen kese ropo vandahang kacing wai juga damda cingwai lo lasi laso committee litum ateng mese cingwai lo je dak iltum long nanta gadget notification avelang ciklo yoni lo tuma pe didam je 1920 pen si survey ka kori British government ke dohorlang before independent long le prang survey kuri si 1993 si gadget notification do ta gadget notification dolo amet ta dolo bijar sita Karbi Anglong Autonomous Council long ta record avela laban Karbi Anglong Autonomous Council angkang along revenue circle flido colony revenue circle dongkam revenue circle laban ke difu revenue circle laban Silonian revenue circle la long free revenue circle long ta laban Karbi Anglong Autonomous Council ta laso gadget notification record ave state government along ta piridam lo land revenue department along lapen ke director land record along tame pili jamlo ta laso pot akagos long le lapen ang par tame hola sor ke undivided Assam la ke Meghalaya hala Meghalaya long si headquarter lo data pili jamlo long le se ko nitum chugedam tang hoching mai thlo je usuk bormon pu IS retire alang like director land record take man tang lo director iman tang bang fulo alang phan le tum arpu pinang alang phan si arpu pilo arpu ki pipen alang le phan tok jir pen si pilo alang le tanang kemun pulo alang phan si pili toilo la penang para nilining pho fe ong sing ako Guwahati High Court aphanta inut High Court claim bom advocate aphan hola phanta
Ele tum agleng amuni lo hola panta nilidak. La so are court ka piri vegi fan isi appointment pide rolang panta. Council ban si tangka poisa nang pipo tanang revek no. Dak Assam government lo ngariamo Meghalaya ta ridam tutha oko Kolkata riam tutha la penako Bangalore riam tutha pen Delhi riam tutha la sore court usia lang pan hukum pile la penananta la sore court evela la si la so claim bom ni tum eviction claim po ho catching mai ako ni tum chingwai elo la dakka je dake itum tharle vek na pusi hola high power committee along ta decision and law hola so resolution ta non ta do chekro servants chekro yo nang bong tharle ram nang po la so teng men chekro la so phi bang ke piloma ke chekle ko la committee ke seng out ke sob ta to thailo atumila procession ke dama tum memorandum me pietumana do elo la sota narjudun lo la ben la so narjun det ko la tum bang ke seng thulo kargi chingru mai bgr ka tharle ko sia asong nang seng thulilo holata la nang seng thulong ke loge bang ke jela tum kama thake la bgr tum ke ni tum nang tharle ko be ko ni tum kar nang popo ni tum ta kotlong chupa chong nang nang popo se lang tum ke high court case bidelo bang kora hini pdf pe na philang tum ke high court case do bomut ke la tum lang tum chini nai na tum na chini la ke eviction la det pe na phi ke tarik for hearing la tumi atumi lo ta tumi diklo hearing la det pen ako next hearing tu ke November chiklo la talilang alang tum chini la ko 73 atum monda congress atum case pidarlo 73 case pilang je pgr long ke do atum phanan ke non ke eviction long le te dake ke do bari ma tumang se usi alang tum ta high court case pililo 73 tu te la gutte tumande eviction long le engya ala tane si first hearing lo niltum that standing council advocate ta debate piklo dake supreme court order do bgr long ke dake do long le la pen ka tharle nangi dake sop bonai si dake tharle nangi long tenang tum gazette notification nang peklang tha pulo gazette notification bang ke tum apor nang lang ngori bom lang nang pipo pusi next hearing long tenang pinok la siola 73 tu man ke non 26 August lo ka hearing thuji hala soti ni tum la gazette notification dolo plong te la ke peklang dolo plong te la ke supreme court order teng pen bgr long ke to tum man ke tharli un sita me jong si nile tum gazette notification ji otan pen peklang un thek la documents peklang un thek pulong te la ke je council of fancy moke na hodai det ko along leke like council the bgr kali det ko dake la sonsi ja sabang roti hai ko la nang pdr lo pulong te la ke ile tumari teng lo pulong te la ke land belong to under kar autonomous council aithe na tuma chine ji original 60 dor ke le tumang ke da bang ke long le power ke le tumang ke thome use sitting apart the pen allotment settlement na power long lang nam ta ASC 1995 first April Lamdon chetok lo memorandum of understanding plus Lamdon lo je that land initiation act that khapon lo sa ASC tum ta la so hot la so MOU do kok pe na fisna me alang tumbang ke la so rules sabang alang tum da chetiar une dat lo alang tumang mong ta party isi a party jana mong isi hidung ka chobhong ason thil tum thek dunong lo alang tumang mong yan amasi lahaya ek claim lelo nili ladak len nilison ek nili claim lo apor en sinikan si inian si dak longle phelang aron ko sonsi MOU kachit to ka teng pen len nilison ek jade full fledged kar bema autonomous council longle phelang aja kong ke bam de je phan la so bang ke nili claim lo la pen nili claim si isi long da cheperai lo isi long cheperai det pen pen ko nili se so long da pe pas lo se sonong che peras pensi ni governor long kothailo ta governor banke la ke article 163 ateng pen council of minister fan rjj pin pen ke alang like la so banke claim ke delo la sinonanta ala state government long sidola la se council of minister long si
na hodai lo plong de la ke long le phelang aja kong ke completely tum long si doi ko la pen ke non la song trok pen UPDS I Accord 2011 la pen 2021 I Accord along memorandum of settlement la hini Accord along ke da bang ke tum ke long le phelang non phong 125 62 amendment long te land revenue department ke completely si karbela ton mas council basi na hodai ko la lo plong te li tum bang ke da ke ang ton si long le phelang ke long thai po da ke use ta long po sitting apart ta long po allotment ta long po la pen settlement na power ta ekdum long si long la iglo la si hula so tame alang to mangke la sonsi nang claim thuro so mai nili local committee a president na tuman ta penandun nang charju arak dun de chokma sar pudun no nilong pen lok si dun si bang pharoi ni bang dokai odakta nilong kam nang claim nura pet atmosen dulo atu bang thal osar a meeting da kar bijing rumah mai pulo kar binde kar bipulo nang phansi nang kang ton lok si udake pu meeting ta la so tuliram rohang plang play man me lai si ekdom ni phansi nang ton thoret